E iwa marama ki muri nei i riro atu ai a Kahurangi Te Heikōkō Mataira, tētahi pou kaitiaki hoki i te reo Māori. Nō te rangi nei i whakawhiwhia ai tana tohu kahurangi ki tōna whānau. Ko te whānau o Kahurangi Te Heikoko Mataira i te whare o te Kāwana Tianara e whakamānawatia nei. Ahakoa pea nā hapa a te māngai o te Kuini, The late Dame Katerina Mataira of Waikato. Kei te hē rawa atu tērā, kei reira tana kāinga, engari rā, nō Ngāti Porou kē. Koinei tētahi o nā tohu teitei rawa o te motu i whakawhiwhia ki taua uri o Porourangi mō tana koha ki te reo Māori. Engari he nui atu i tērā ki tōna whānau. Ana, koinā tonu i waenga i a mātou, i a mātou e pakupaku ana. Nō Hollywood kē tō mātou māmā. He pūrotu, he rongomau whakanoto hoki. Koinei te wā tuarua kua whakahōnore i a Kāterina Te Heikoka Mataira e te Kuini o Inarangi. I te tau 98, i tohua ko ia kai runga mō āna mahi katoa ki te iwi whānui. Arā noa atu ōna pūkena, he kaituhi, he tohunga toi, mātauranga hoki, ā, ko ia kai a ia mō te whakaara ake i tōna whānau. I waea hoki a ia ki tōku māmā, E heka, Koinei tana kōrero. Ā, ka pēhea tōku nei teina ināianei, kua whiwhi ai ia tana tiwhikete. Ko taku māmā e aroha ana ki a au, ai auā. Nō reira, nāna i tono, i kī atu ki taku māmā kia haere ki tōna taha, noho ai mō taku, te mutunga o taku kura tuarua. Tana koi hoki. Te whakakoikoi i a mātou hoki. Ā, nā, ina ka noho tonu ki te taha o Māma kōrero ai. He, i wētahi pē, he, he tohe i te haere, engari he, he tohe i runga anō i te pai, kia koikoi te hinengaro. Ahakoa kāre ia i reira, i rongohia tōna wairua i tēnei rangi whakahonore. Peata Melbourne Te Karere.